bush. Don't worry yourself. Di people dem a go seh a bush wi want dem fi go. Don't worry yourself. Hey. Will come, man. I will come. Mi a tell yuh, man. No ice long, long. Nuff a dem nuh love beard. We are naturally Caribbean country, we come from, we born and grow, we come from Africa where sun deh. Yeah. So why the hell we a go run inna the sun, ice we live? Yeah. We mek go on ice, mek some money. Hey, when yuh ready, yuh know, Soji, let mi know. 'Cause dem a town people, yuh know. Look pon dem. Town people dem, look pon dem. Nice drive and come back, man. Yuh know what, go back. Town people, see dem deh. Stay away from the, listen me now. Hey. Yuh want song now, yuh know, come in now, yuh know. When yuh stay inna the city, 'cause the city bloody. Yeah. Come a we country, come live. Yeah. Life we seh. Yeah, yuh stay inna dem. So the town people dem deh. Town people. Solid as a rock. Town people dem. Yeah. Town people dem, see dem deh. Wah yuh a seh to mi? Yuh nuh glad seh yuh come yah? No, no, no. No, man, dem deh leaf deh too small fi wipe yuh batty. This yah. Sometimes it come pon yuh finger. No, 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 yuh nasty. Yuh a nasty boy. It can be anything. Yuh nasty. It can be anything. We use big leaf fi wipe wiself. We nuh use no likkle leaf. Sometimes, Daddy. No, no, nothing nah come pon we finger. No, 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 no. No, no, we use, no, no, no. Yuh nasty. Yuh nasty, yuh nasty. Randy, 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 Randy. Yeah. Wah yuh waan seh? Fi yuh finger never gonna shit yet. Yuh know yuh won't shit yet. Mi nuh seh it nuh do it, but look like him used to it. I mango one and the pear one. V, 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 V. Hey, why him always slow down? Slow down. Yuh finger never gonna shit yet. Yuh know yuh won't shit. Yeah, yeah. But mi a tell yuh seh that a leaf too likkle. Too likkle. Yeah, yeah, yeah. A bush we deh and no water nuh deh deh. Even this we use. Yeah, yeah. Just draw enough. Watch him. Yeah, mi seh though. Have yuh use a piece of fingernail? Yeah, yeah. Tea bush up deh, so go get it. I mess up now. So the one here, what? Yuh haffi wait till him come. Yuh nah wait pon him. Wait till him reach the hill. Yuh see pon the video weh mi did put pon YouTube, a the mountain dem mi did climb over, yuh know. Oh. And mi have mi GoPro now, so mi haffi do the second round, 'cause everybody want mi fi climb it again. Mi and Pokey did intend fi climb it. Randy. Yeah. Market truck that. Yeah, man. Market truck. Everything dem do, man. Coronation Market. Yeah. Kingston, mi talk about, yuh know. Yeah, man. Yes, King. Blessed, yes, sir. Blessed, blessed. Yes, Father. See, we should bring the rum. We're passing the people without the rum. See him there? Where rum deh? No, man, yuh haffi, when yuh pass them, yuh haffi greet them. Yeah, man. See how nice, eh? So see him deh, wah gwaan, man. Yes, King. The day a come soon, oh. I go hang out, bring some juice fi unu. Yeah. Yes, honor, blessing, blessing. My friend dem. Yeah, yeah. So I come see you later. I go do some drinking, yeah? Yeah, yeah, yeah. Give thanks. And my people dem. Man, man. See how nice round here, so. Hey, time a run, yuh know. Dem nuh rest after 10. Time a run, yuh know. And dem come, come, come. Like, first dem seh dem nah come back, now dem nuh waan lef. We want come up for dem. So mi a seh. Yuh see the whole Jamaica, dem love round. Let me show you. A part of the experience, yuh know. See, yuh see Baba house. Yeah. Quickie. 360 degree mi just do, yuh know. Quickie. A 360 degree, 360 degree mi just do, yuh know. Quick. Quick. No, mi show yuh the mission house deh. Look pon him, look pon him. Yo! Mi tell yuh, yuh know. Him nah go nowhere fi go now, yuh know. Come on, Alex. What kind of blossom this? No tell dem. What this name? Mahua blossom. The mahua tree. Stop embarrass mi. Soji! Come on, man, man. Him nah go nowhere fi turn. No, man, left. Mi walk, let mi keep it going fi now go down. And the way we keep on dance round here. See, yuh come near the mission house, that's why yuh seh that. See, Mr. Revival. No, man, I wanna reach us, man. Baba, Baba get the shortcut. Baba, where yuh walk, Baba? Which shortcut that? Yeah, so. Right, just so. Yo, how yuh man walk from? Oh, see what I'm saying? Yo. If yuh don't walk through, yuh tell Randy seh yuh nah walk in the bush in your white coat. But mi know seh mi go a bush, mi nuh walk the way. Where yuh think we deh a go? Yuh think a Paris we a go? All right. The Revival man, see the mission house deh. Yuh have work fi do. See it deh. That's the mission house. Okay. This mission house run the whole Jamaica. Yuh see when dem call all the bands dem, everybody haffi report yah so. This a the headquarters fi all the mission house dem inna Jamaica. Spiritual ground, we likkle place, yuh better watch him out. Now where we going is the spiritual top fi Jamaica. Yuh see mi? What, spiritually? Mi waan go a foreign. Mi waan go up a town go get mi visa. Mi waan healing. Him, yeah, him cuss too much bad word. Him. Yeah, mi waan go. What with the Super Lotto? Mi waan healing. When we win the Super Lotto, we can do everything we want to do. Okay. Yuh see now, now Soji nuh know where him a go now. Where seh yuh a, Daddy? Where seh yuh a? Spiritual man, not lotto winner. Wait fi Soji. Yeah, healer. Hey, hey. Man, yuh nuh come on. Give dem a quick history about the mission house. Ah, man, a mission house come from the spot weh we a go pon. Oh. Yeah. The mission house belongs to the spot weh we a go now. Okay. All right. So we are the owner fi the grandfather fi the mission yard. Yeah. Him build the mission house. So, but okay. So they used to call the whole Jamaica yah so. Whole, eh? The whole bands used to come. Yeah, man. Yes, man. All the bands dem, man. Hey, oh, see Soji deh. Yuh nuh want a passion fruit? More passion fruit pon ground. Now, if unu have heart problem, unu nah come a mi yard. Tek unu time, yuh know. Wait till yuh reach up a top. Baba, a big revivalist in front of yuh, yuh know. No problem, man. A him mi want. From a 4-year-old, yuh know. Eh? From him a 4-year-old, yuh know. Eh? That's why mi bring him from the west fi yuh. Okay. A him a the man. Yeah. A the revival spot him a go find, yuh know. Yeah. This is where everybody come fi dem healing. Yeah. East, west, north and south. Really? Yes, man. But I must say, if you spend time in dem days. And the better management. Okay. That's just like one man dem do a dancehall in the middle of the DJ and the man. Yeah, mi a come, mi a come. Yeah, man, mi deh. A Denny Hog? Denny nah hog up. Okay. Different climate. Yeah, man. Alright. Nuh mek Pokey see him, yuh know. Pokey, wi kill him and bring him. I look up. Yeah, marry me right now. That's it. Sick. Sick like that. Nick, a yah so mi a build the house. So anyway, yuh see, yuh catch it. Alright, that's what we do now. Go on, man. Yuh see how we chop down the place now, sir? Yeah, no. Him buss. Him talk. Yeah, man. Yes, sir. King Baba. I see weh foreign feel now. Yeah. Cool. Cool. Peaceful. Spring water round deh, man. Eh? Spring water round deh, Baba? Whew. Randy a blow hard already. This is what mi call home. This is home base. See, Nick, I seh yuh come visit mi when mi get home. Baba, good people dem this, yuh know. A di best people dem this. We call this man Trusty. Yuh can send him $1,000 and him nuh spend it. Okay. Him a di Trusty. Him name Trusty. Okay. Yuh can, and Nick is di biggest chef. See it yah? And a mountain dem, dem mek mi climb over go a di bush, yuh know. Dem wicked, yuh see. Come in, darling, come. Yuh nuh buss yet. We done wid yuh, man, yuh cock. Come, Porky. We done wid yuh, cock skin. Yuh talk bout yuh tough and yuh rough and yuh ragamuffin. When we done wid yuh, yuh going look like a muffin. Oh, come on! Push him up, Soji. Push him up di hill. Can't send no bush come work, yuh know. Look deh. A work him a seh him a work, yuh know. Can't send no bush come work. A work him seh him a work. Him feel good now, seh him a work. A work him seh him a work, yuh know. Unu can't send mi no bush come work. One banana tree him clear up. I mean, yuh can't send no bush come work. Yuh come plant di roach. Oh. So mi house here now, home sweet home. When unu come visit mi and get an exercise. Mi a stay far from people. Spiritual grounds this. Any amount of fuel yuh want to pay. Yuh know it good. Yeah. When dem a peel ripe, yuh don't even want eat it wid food. Sweet. Just peel it and eat it straight away. Dem nuh want nothing fi put inna di plate. Home sweet home. See it yah? Right yah so mi a build python. See di place, see di place. Python right yah so. Yes. All window at di front, so yuh can see di view. I see where they are come off of the. When yuh peel dem up here, right, yuh nuh want no food fi put inna yuh plate. Yuh just slice dem and eat it. Dry like a see a yellow yam, yeah. Baba, yuh good, man. Thank you for keeping the place blessed. Thank you, sir. See deh? Water inna mi place. Water inna mi place, Jamaica. Wah mi tell unu seh? Water inna mi place, mek mi bless mi. Yeah, mi reach home. Mi a go build Randy retreat fi unu. Hey, watch unu language pon spiritual grounds. Be careful how yuh born. Mi haffi careful wah mi bring up yah so, yuh know, 'cause dem wi defile di place. Nice, huh? Yuh happy now, Porky? We a go rebuild it. Yes, man, you can. You see this? Mek Soji climb it. Two nuh use and climb it. A two pair no more yuh a get? Big man, mi nuh have nothing fi unu, yuh know. Put yuh shirt inna pair, get more pair. Who? Yuh see weh tree deh? Yuh ever jump out a dat, yuh done. So, no man, wi grandfather, wi grandfather. Right, right. So, I seh yuh used to run di balm yard. So di people dem weh sick and come fi healing, alright. Okay, okay. Mi understand what yuh talk about now. Mi understand what yuh talk about. Okay, okay, okay. Yes, all healing always. Okay, okay. So when dem lef yah so now, dem go down a di mission house go keep di. Oh, no, listen, listen now, some history. Alright, Daddy. Baba, seh weh yuh seh. So mi a seh, yah so a did di balm yard spot. Weh all di balming done right yah so. If yuh sick and come fi healing, a right yah so yuh done. Okay. So after when yuh get healing and so, then yuh go down a di meeting house, then go keep meeting. Oh. Beat di drum down deh so. Ah, dat a meeting house now, but I'm so. Yeah. A di man weh did own it yah so now, but a wi grandfather, yuh know. Yes, wi grandfather. Hey, it too short, man. No man, mi a go pick it. Mi a go up deh so go pick it coconut. Okay. Oh yeah, though. Pick it, something dem. Di pear. Oh. Yeah man, pick any amount yuh want. Baba, I see di aloe vera. Well, I look at mi. Mi nuh use herb. A mi certain herb. Di man see a blow, yuh know. And yuh son be a seed, a blow, man. Hmm? Yuh know, pear seed. I tell yuh, him a go come contact dem. No, if yuh kill him now, no, kill him now, Baba. If yuh nuh kill him now, pear seed. Oh, it's like a virus fi weed. Yes. Oh. And that's why yuh haffi search it. Search di whole thing. Yuh haffi search di ganja. Yuh cyaan just plant it and lef it. Okay. Yuh haffi search it. Lot a work. And I walk back. And I cyaan lef it pay dem up so. So we a clean up now and put back together now, Marshall. Yuh see? Yeah, man. Up yah so a better place. 'Cause see up a yard up deh so, see up a church land deh. I know, man. Yeah, see it up deh so. So that's why mi seh if yuh come up yah so, yuh more enjoy yuhself. Yeah, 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 yeah. Come right there. No, no, not di church now. See deh. See place. See start from right down a weh yuh see dat likkle low bush deh, go right back over go meet di church. Yeah, yeah, yeah. See di land. Dem haffi see it. So when yuh deh yah so now, yuh enjoy yuhself more. Mi know, mi know dat, man. It peaceful. And it more peaceful. And nobody, no, people a talk over deh so. Yeah. People no, yuh nuh business wid di people dem over deh. But dem a mek noise, man. Oi, I stand there. Yes. But a two kind yuh have, yuh know, yuh have man and woman. But di one yah look like a seh. Di fine leaf one and di man one. Di man one a di best one. And yes, di man. Di one dat woman one. Di one dat woman one. But dis di beer. Eh? Dis nuh good fi drink. Yes, man. If yuh put dat inna roots, yuh never stop drink. Alright, now we show yuh di mix. Hey, Soldier know him thing, yuh know. Yeah, show yuh di mix and too much. Use and kill rat. Dung cane. Scratch yuh nose from now till di morning. So yuh kill di rat dem wid it? Grate it and put inna dat night food. And di rat eat it, scratch out it tongue. Eh? And di man scallion dem, yuh know. Okay. Soldier, yuh love up yah? Farming area. Mi a farmer, yuh know, man. Mi love him up yah. Di changi sweet. I see a woman one dat. No, dis a di man one. But watch dis now. Weh mi a try fi show. Dis is di woman one. Dis weh fat ting go inna di man one. 'Cause di leaf yah watch. So dis a one yah weh di bear, weh di bear. A di man one. Dis a di man one. Dis a di woman one. Yeah. Weh him name? Scorn the Earth? Yeah. Scorn the, scorn the earth. And weh it good for? It nuh bear inna, pon dirt, it bear inna tree. Good fi boil inna roots. A man something, man and woman. Clean, yes, clean and build body. So weh yuh boil dis wid? Any roots, any roots, any roots yuh a boil. Any type a drink yuh a boil. So him maca sitten weh yuh show mi down deh so, Soldier. Yuh cyaan boil wid it. Which maca one? Weh name? Susumba. Susumba. No, susumba a food, yuh know. No, when it bear, but di leaf good fi stop migraine, headache, sinus. A nuh susumba mi a talk, Randy. Di one weh favour yam, rent, a food. Which is something like a, if yuh boil wid a roots, one big vine down deh so, yuh come. Oh, between di stone dem. Yeah, if yuh boil wid a roots. Baba, yuh have sour orange at di house? Yuh nuh boil wid, right? Yes, man. Mi know, man. Yeah, alright. And a boil dat weh yuh look for down deh so, though. A root. A wild wish dat. Wild wish. Right, mi know it. Strong yuh blow, but strong, but it's a wild wish. It can make furniture. Yes. It's a wild wish. Him good, yuh know. Yuh see seh him know him ting. A wild wish. Yuh cut down one tough wood and wrap it round it. And yeah. Stay there for the years and varnish it pretty like a girl. Take it make it, yeah, it make, take it make hamper. Anything, anything. Grandpa hamper. Yeah. Grandpa hamper we strong, yuh know. Sideways. But yuh a maca pon it. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. How can I treat a gungo? I say leaf broad. Which one? A gungo dat, man. I must bow down. I say leaf broad. A gungo dat. No, sir. Di real soldier dat, yuh know. Soldier woulda live up yah, yuh know. But you, mi a go build a mansion up and yuh haffi come. Yuh haffi come. Swimming pool, TV, jacuzzi, hot water. And di water run from outa road go in. No, see mi water deh inna mi drum, mi a go get a pump. Yuh can't drink dat water. No, mi a filter water. Solar panel. A water weh a come in. Weh yuh a seh to mi? Yuh come in here. Yuh come in here, yuh know. And when yuh come a foreign, and mi and yuh build up dis place. Filter water. Bloodclaat. Tek him picture, tek him picture, Randy. Tek him picture, tek him picture. Yeah. Tek him dirty. Yuh think it is right? Mi pick up and get sweating on. No, nuh gi him none. Cause him nah pay attention. Just ask question, mi nah gi none. No, nuh gi him none. No, nuh work. Like how mi nuh pick none, yuh know. No, no, dem pray fi mi and Nick. Yeah, yuh will get some. Come on, Nick. We ready fi go down back. Memba di time. Yuh want more shirt? Soldier, mek I borrow yuh shirt. Want borrow yuh shirt? Soldier, I borrow yuh shirt. Where di red shirt now? Just stain, man. Soldier, let mi borrow di shirt, Soldier. So, nuh be coconut? Soldier, mek mi borrow di shirt. Who borrow shirt? Mi borrow di shirt. Yuh want di coconut? Yeah. Tek out di matches out a yuh shirt. No, but I use Soldier shirt, man. If I bring yuh di shirt, no. I bring yuh shirt, mi nah get none pair. So dem seh yuh nah get none a di pair. No, yuh can't put pair inna dis. Why yuh can't put pair inna it? Oh, no, look like, why nuh gwaan like duppy so? Use di inside one. Mi bring some fi unu. Madman dat. Pair nuh stay. Pair nah leak out nothing, yuh know. Pair nah leak out nothing, yuh know. I don't think seh a country unu come from. That's why mi know seh Soldier a sometime countryman, yuh know. Pair nah stay nothing, man. Nuh put it pon it, nuh dirty up yuh shirt. Then how mi a get inna it? Man, look like yuh want. So mek yuh nuh hold it. Like a baby. Yuh did deh a talk. Mek yuh nuh hold it sitten. But yuh nuh put a helping hand. Yuh nuh put a helping hand. When a yuh waan go bush? Yuh only a talk. What? Yuh dirty, dirty idiot, dirty bwoy. Not even know fi tek things from bush. What yuh think, man? Bout stain. Yuh never know neither. What yuh mean? That's why mi tell yuh fi use yuh shirt. Stop di noise inna mi bush, Pokey. Don't ever give up inna life, yuh know. Mi climb it fi unu, yuh know. If yuh can't pick it, come down. Yuh know seh when mi did up yah camp, mi tek a big stone and mi lick it raatid. Baba, come down. Look, him a pick him own pair now. Yeah, man. Yeah, man. Alright, Baba. Alright, Baba. Come down, Daddy. Weh yuh want mi see? Mi busy big pair already. Mek him pick di one wid colour, yuh know. Unu chop down di place, Baba. Yeah. Yeah. Strap it wid him. Mi know. And mi haffi send up metal so di lightning can lick di iron dem. Yeah. Go inna dat beer tap. A bulldozer yuh don't carry up a country, drill down. No, man, we have man we can, we work round di stone dem. And we place di thing round inna di stone dem. Hey, yuh know much man up here ready fi work wid. There's no problem when man a get pay, yuh know. Bucket, 100 trip dem come up wid bucket and donkey. Problem. Jamaica, no problem. One thing. Look pon di pear and di breadfruit. And we a build it, man. see it deh? People plant ground down deh so. No fool ground. Yeah, Papa start feeding. The whole of fruit tree. Wait till it. Yuh never see fi him 10 acres back a di mountain yah. See di beautiful yam. No, what him seh, him seh a portion a yam. And a portion a yam down. If yuh have at least, yeah, if yuh have at least 10 pound a yam, we get banana and plantain and cane. Unu nah come yah so empty, yuh know. Mi nah tell unu seh. No, di bottom line, we talk about it. Unu go Good Life Jamaica. What happen to Soji? Soji stuck again. No. No, Baba must have picked two people. Yeah. Soji good. We like to style. We like to flex. Anywhere they like to flex, as long as the price. I mean, I go. I mean, love run. So mi just But before we go spend time. When mi done di house, unu stay fi a week. You find a nice family in Negril. Welcome to Negril. Understand? Hide mi. We are good people around here. A hide mi a come and seh come hide, man. Can't hide from we. 'Cause we know weh yuh deh. Come now, come. We nuh know, eh? We send copter fi yuh, man. Mi have 4G. Put on tracker fi yuh. Yuh see right inna dat corner deh? Him tell we. Him just tell di whole a we. Alright. Yuh see mi a set up mi camera dem inna dem corner. Yuh see pass yah so? Yuh pass yah so, motion sensor, yuh know. Alert mi inna di house and mi see it. We nuh afraid a camera. Yuh see mi? So anybody pass yah so mi know. Alright, thank you, man. Thank you. Thank you, man. Information. We don't collect your passport, so you send the visa, the visa form come. Alright. That mi a talk about. And guess what yuh do now? Yuh nuh go back up. Yuh open one restaurant fi mi and Bossy a front, back a yuh. Mi nuh know dat. Yuh think a joke ting mi deh pon? Mi nuh run joke. Yuh friend mi down, yuh know. Nuh play game. Pig. Any game yuh deh play, boy, yuh have to Pig. Pokey a come, yuh run. Pokey a come, run. A 3-year-old this. Run. 3-year-old. 3-year-old. Yeah. Yeah. That's sick. Hard sick. Pokey a run. Run, pig. Pokey a come. Even sick hog. Even sick hog, even roast. 3-year-old have nuh fi look so. That's sick. That's sick, man. Oi, yuh come a yard come see if a lagwood with dem. All dat dem can't cook fi mi. Tough. Pokey, yuh see seh mi mek step fi come down. Go and go to bed. Yuh nuh know when this, yuh nuh know seh road a mek. Yuh nuh know when dem a rock a mek. Unu watch unu stepping out, if unu slide, unu glide. See four titty man deh. Soji always deh behind. Soji, not true. Always. Yuh nuh rate how di man move, man. Always deh behind. Never with di group. Left di most important ting fi last. Never with di group. And him walk up and down. So why pear dem deh? I woulda can pear dem. Him just a pick pear fi himself. A true yuh tell him seh him nah get none a fruit. No, really. Di man have to do it. And yuh see something weh yuh want, and yuh go to watch it, and And mi a first man start pick pear. That's Vincent. Weh a gwaan? Mi come back. Have some rum fi yuh. Weh, sir? Mi deh yah, man. Come wid mi friend dem. A yuh sin, man? A yuh sin? Yes, so man, say hello to Mass Vincent, di elder fi di family. Mass Vincent. Uncle Vincent. Uncle Vincent. Good morning. Morning, sir. What you doing? They are not good luck a yuh. No, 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 don't do it, don't do it. What you mean, sir? You alright? What happened to you? Boy, shortness a kill mi and all sort a thing. Yeah, yeah, shortness. You put on mi right now, but you walk straight and mi a walk lean. You walk lean? Yeah, 'cause mi have a knee and you walk straight, so you better on mi right now. So what gwaan? Deh, man. Deh fi a week. Fi come link unu and talk, you know. Yeah, man. See di revival man yah, so mi haffi bring him from di west. Yeah, man. A him. Him a go mek sure di mission house finish build. So mi did haffi bring him. We can't start nothing unless him deh. So wah yuh a go do now? But mi deh yah, mi deh yah. Yuh see? Mi deh yah, mi deh yah. Alright. Everything alright? Yeah, man. A dat mi want. A di gatekeeper dis, yuh know. Yuh see how him protect di gate from so. Mi deh yah, man. Yeah, man. Alright, man. Glad fi know dat. Yeah, man. Already mi ask yuh, yuh know. Yuh ask mi? Yeah, must yuh wish mi down. Mi seh den how far yuh gone, and yuh tek off mi phone number, yuh know, and call mi. Inna di spirit, wi a work inna di spirit. When Babylon close di door, him close di door. Mi haffi run come. Dem a move out. Yuh a go go back? No, mi a deh fi a week, man. Okay. Mi deh wid unu, man. Weh yuh a go down deh? Weh yuh a go down deh? Yuh a go down so? Weh yuh a go down deh? Weh yuh a go? Weh yuh a go? Fuck yuh, wrong way. Come on. A town dem come from, yuh know. But I go put kerosene oil pon dem foot. Mi so see yuh. Yeah, man. So Vincent, take care of yourself. Yes, sir. See you next time around. Alright. Pokey, I go put kerosene oil pon yuh. Alright. Yuh see di likkle ticks dem deh pon di foot, nuh see it yet, yuh know. Wait till yuh reach home and a cratch like unu fool. Grass lice. Grass lice. Yeah, wait till yuh reach home. Yuh go cry like a girl. Pokey, don't rub it. Wi a go put. Wi a go put. Come, a yah so yuh a go. No, mi tired. A up yah so yuh a go. Cool down inna di shade. Time a run. Yeah. This one fi gone, yeah. I carry dem fi go far and come fi mi right yah so. Mi never lef mi Bex money. Anywhere yuh go, yuh cyaan go home. Dat mi a tell yuh. Mi never go out and lef mi Bex money, pussy. A wah happen to yuh? Don't cuss. No cuss down yah so. How do you, Randy? Yuh ever go out and lef yuh Bex money? Never. Inna mi shorts, inna mi socks. What do you do? Mi seh. Mi never lef my Bex money. Mi seh, money pon people vehicle park inna dem yard. Mi bribe dem. Mi never lef mi bribing money, dawg. Fuck yeah, real gangs. Unu ready fi di shortcut? When I walk. Yuh never tek no shortcut deh. Run di whole and pussy. Mi cyaan record it no more. Unu dirty, slack and ruthless. See deh? Likkle country. Likkle country. Full a junk. Likkle pear ketch unu. Shortcut wi a tek. Unu cry. Meet yuh on di road. At di mission house. Yuh know something powerful, man. Mi see it and feel it. Yuh feel it? Mi cyaan just pass dem house so. Mi really ask. Walkland Harvest. They keep mi last year. A bands come from town, come yah so last year. Come turn up di heat. Come turn up di fire yah so. Okay. I think they chop all in half. Mission house. Yeah. Walkland Dog, man. From Walkland Dog. 60 CMF. 60. Good arrival. Good arrival. 60 seal. What 60 seal mean? 60 a good revival, man. 60 a good revival, solid revival. 61 a fallen angel. Okay. Yeah, 61 deal with fallen angel. So what yuh deal with? 61, I straight 61. Yuh straight 60? Yeah. So how mi know seh a yuh mi fi bring? Yuh see how mi know? Yuh see? Baba, him a 60, yuh know. How mi know seh a him mi fi bring? Soldier a 42. I deal with fallen angel, man. One day I look at him. Demon down kind of crap. Where yuh at? Okay. Yes, man, half of the highway come too hot. Baba, a soldier we must capture and carry mi a come work, yuh know. Right behind yuh. Yeah. Soldier can work. That's what happens next way. Even if you can't plant. Yes. Even if you can't plant, plant there, you have a couple months wait. Jamaica Randy. Randy go far food now. Yeah. Money, that's money. I'm gonna go over there. Where Brandy? Where Brandy? Okay, okay, okay. Soldier, the real soldier. Yeah, man. And yeah, so yuh respect Soldier, yuh know. That's when him real essence come alive. Give dem crocus back. Mek dem count, mek dem count dem pair together. Stand up, man. One bag, one. Get down everything. Country come. Kill all the good old jackfruit tree. Put on the slippers. No, man, yuh know, slippers good. No, no. But I'm ready up. Holy house. No, I'm joking. So go up and down. Inna di yard now. But that upstairs on the hillside. Can you imagine? Huh? Creative, man. Scandal bag. Come and see scandal bag now. Take out what yuh want to, Tara. Take out what yuh want to, Tara. Show mi slippers, show mi slippers, man. This one. No, man, no, man, I want you, I want you, Baba. You know, you have to. Baba, I want you. Sir, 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 sir. Come on, Baba, you know. So dem must mek sure dem food inna bag. Mek sure dem have bag put inna weh dem go on di grill. Oh, oh, oh. But dat fi mi car. Dem have any amount a bag, yeah. Mi nuh want no bag. Scandal bag like cherry. Mi nuh want no bag at all. Car fi yuh car. Yeah. Fi mi car, mi have bag. Baba, yuh ice? Yeah, man, ice in deh, man. So weh yuh fi do now? Go fi di car, car come. Cause right yah so yuh pass back. Yes, go fi di car, cause mi want seh chicken out a di car. Blow off gun, man. Blow off. What chicken? We have chicken left? Chicken inna di car. See ice, man. Mi some regular water, please. What kind a water yuh want? Ice and water? No. We nuh drink ice water, yuh know. We nuh ice water. But if yuh want, natural water. We nuh ice water. Alright, we give yuh natural water. I seh mi sharp mi machete, mi sharp mi machete. I seh mi sharp mi machete. No man can't take my machete from me. No man machete dat. No, man. Mad like a dog. But yuh have machete, yuh put machete deh. No, mi one weh mi did buy and left it. No, man. man, dat done long time. Two a dem. What yuh mean dat done? Dat done. Dat done. What happen? No, man, I feel mi machete. Hold on, yuh think a souvenir? A last thing mi go a Christian, I go buy dat new machete deh. One a dem must be fi mi. No, mi, listen what mi a seh now. Unu mash dem up already? A 3 month one machete travel, yuh know. Indian man, dat, yuh know. American man, a Indian man. Oh, in Jamaica, we have clothes there. Oh, done old cloth. Dem deh turn old cloth. How far Christian deh from yah? Christian? 10 mile. If yuh go, Baba, split di ice fi mi now. I walk, I walk. 10 mile, I walk, I walk. Yeah, 10 mile from yah to Christian. If yuh take shortcut, yuh can go to same way. Yeah, man, yeah, come on. Where? I want to come out there. My grandfather. Left Soji, yuh know him waan stay. Him can't tell him nuh go down. Call dem boy, tell dem boy seh resign. No, but I take come, if most of the money coming back from Miami, resign. Ah, cool. Yuh love di place? No, come and buy the car, you know, we go a market. All right. Wholesale, we like hitch. We go a market, we hitch. No, but yuh see, the amount of land weh we have. They are, you see the one that we call the, Baba, get the ice now. Dem a buy yam from we, so see what left over. We just go a market, go pose up. Go pose up. Yuh see mi ask yuh. The ice. Mi a come wid di ice, man. It's a Baba, hey, just start to run this way, yeah. What yuh a seh, man? Cause if yuh seh dat ice a good something fi people. Eh? No, but mi a tell dem all di while seh mi nah come a di ice. Seh if yuh seh ice a good something. Every man mi know, all mi uncle dem buy England, America, come down from there. Well, it's a house, Jamaica, dem build. And dem build di house dem deh. Dem nuh live out it. Dem can't live fi midnight. So, mi mek Randy go and I see a man in time, 6 o'clock. Him mek di mineral, him cut di ice out a him head. Cause him nuh know bout dat, yuh know. Even young boy have too much ice inna him head. Only time yuh go inna river early morning time, something come out a yuh head. Natural cold. Yuh nuh feel it. Yuh nuh feel it, Randy? When yuh go inna water, yuh feel something come to yuh nose. Yuh nuh feel yuh slimy come to yuh nose. Yuh never feel it? Mm-mm. Lie I tell, man. Every man who go inna sea, man. Why yuh walk like old man? Yuh turn old Nick now. Stop run joke today, yuh know. So much man tek bush and walk gone lef wid one. We get one bag, daddy. Throw dem pair right now. One scandal bag fi everybody. Count yuh pair. Watch yuh, yuh know. Mark yuh pair. No good. Thank you, Baba. No good. Thank you so much. Mi go talk some more ice. Let mi get a bag fi gi da youth deh. Yeah. Hold on, man. Lord Jesus, yuh see mi a two bag a plantain and banana up a front deh, man. Nah, man. Two full bag a plantain and banana and yam up a front and cane. Thanks, Daddy. Empty out inna di car back and wi see di amount a food. Oi. It alright? Oi. Lada bag. What yuh call lada bag? Di same black bag. Same black bag? Alright, let mi gi yuh one. Fix up di bag thing. Eh? But yuh know, if yuh have Soji deh, him talk more than him work, yuh know. Him a talk inna field to death, yuh know. Gi him, gi di female. Right, Soji come down here wid Baba and talk Baba to death. No, yuh know, Soji, yuh know. Soji a friend. Soji nah go work, yuh know, him just seh it, him nah go do no work. No, man, when a working time to mi, a working time. All mi a inna bush, mi nah talk to yuh, a work, a work. A June mi born. Yes. Mi a remove yuh fi June, man. Discipline. Yes. If I work. Yuh seh if I work? Mi nah, if yuh a paycheck, that's what I go dig, dig, mi a dig. A work, we a work. When a working time, a working time. Call mi fi food, man. Yes, but tell dem boy seh when I see food, fi eat food. 'Cause when mi a work, mi nuh stop fi food. No, mi nah stop fi no food. Some man seh mek food stop dem. No, sir. Mi nuh deal wid dat, brother. When a working time, a working time. Mi nuh deal wid dat. But like how we talk, we a talk now, we can't talk and we nah work. Yeah. Yes, but yuh see if a morning. Yuh nuh talk to mi, man. Mi distract mi, man. Mi can't do no work again, man. Mi go sit down. Anytime 4 o'clock come a morning, mi done talk. 'Cause work, mi ready fi, mi a prepare fi go weh. So di, mi nuh know weh dem a do up a front yah. Fi watch weh dem a do, di bag dem up a front yah. We a go weh now? Put dat inna fridge fi mi, Baba. Eh? Di juice. Mag. Him gone fi di car. Yeah. Dirty. How yuh feel now, Pokey? Good man, mi used to dem a sitting, dem a sitting grow mi. See a seven different mother grow mi youth. Alright, mi and yuh deh go gwaan over one night time. But here yuh know, di people dem nuh memba mi, yuh know. But mi a go show yuh seh mi have family deh still, yuh know. Mi have family deh. Same bush place like this, man. One day mi nuh tell yuh seh a Blackness soldier and mi cousin, mi uncle daughter-in-law pickney. Your uncle, sister, cousin, brother. Uncle daughter-in-law. Him tek di mother wid di pickney dem and get pickney wid di mother. And yeah, him deh tell mi, I know seh mi have pickney wid di girl. One weh a security. So how yuh feel Jamaica good life? Was the experience good? Sorry, no, I go next. Yuh know, mosquito now. Mosquito, what is it? See mi like that, man? Yes, man. What yuh think, foreign or mosquito? Massa God. Yes, man. But a sexy, yuh sexy wid di pork blood. That's why dem after yuh. Right now, mi deh tek off weight, so mi nuh want no more blood draw. Yeah, no name Malik. No man, yuh can't sit down no, Pokey. Use di shirt and Ask him how mi scratch it and it bum come up. No, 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 Pokey. Come look now, come look. Talk about your country and I know Look now, look here. Give me the shirt. Look here. But Pokey, look what yuh go do to yourself. Dem nuh mosquito. And yuh talk about your country. Dem, yuh know, alright, so what yuh know better. Mi deh go show him what bite mi, mek it out and him lick him way. Mi know seh a him. A horse fly. Visit with her. A horse fly a bite yuh. No, a backlouse. Sandfly different from backlouse. Some big sitting and dem cut yuh when dem bite yuh. A one yuh lick off a mi hand. Woy. Anytime, right now, mi cousin dem deh seh a wit and seh a long time dem nuh see mi. Mi nuh like dem place deh, dem have too much insect weh bite yuh and cut yuh same time. I dress, yuh haffi dress appropriately. Nobody tell seh a beach yuh a go. Yo, a bush yuh a go. Mi friend, yuh give mi shit. 'Cause right now, no more dem can bite mi. Mi think a any mosquito dem want. From a dem mi see mi dead, yuh know. Call Pantan, mi ready, mi ready, mi ready. Mi ready, mi ready. But a country grow yuh. Mi nuh used to dem a big sing ting yah, my youth. Manchester, welcome to Manchester. Everywhere dem deh. Welcome to the gangster Manchester. Yuh see dem a wit on and dem deh up here so. Brother. Alright, mi done. Dem swarm, yuh know. Today. A sweet, yuh know, sweet, man. But and yuh nuh look seh nah nyam him up. Yuh see my foot, dem know my blood from yah so, yuh know. Dem touch mi, dem dead. Mi have poison Manchester blood. But yuh have Negril blood, dem love yuh. Yuh have pork blood, mi have sick blood. See him deh, dirty, dirty python a come. It was a pleasure, unu good. Dirty, dirty python. Yeah. Hey, Baba, Baba, Baba. Baba. Baba, this. Just this on the finger. All right, unu come get the food. Let's move, guys. Come on, let's move. Dem ready fi bring up the stuff, Bob. A time fi work now. Dem seh nuh waan unu talk no more. See the chicken right deh so. Yeah, bring up more plantain. Yeah, man. No, dem deh fi wait deh this a week. All right, cool. All right, see the bag dem yah. Mek we look and see what in deh. Banana, plantain. Where soldier deh? Soldier a cook. Him a tek up some things. Yuh know, yuh haffi empty out dem yah now, yuh know. Pull the string dem and empty it out. Up a road? Up a road. Yeah, man, yuh can go fi go empty it. I can't do that. Better yuh empty it out. Go inna it, python. Come down yah. Pokey, come bring up di bag. Hey, this a bag, yeah? Go inna it, Soji. Show dem yuh country. Yuh nuh lef yuh lighter. Look pon him own strong, man. Him strong, eh? A real soldier, yuh know. See him deh. Stop look pon di man so, man. Man a real soldier. Sugar cane. How unu get sugar cane and mi nuh get no sugar cane? Yuh nuh want none, man. A who this? A my bag now. Gi mi di bag now. Good life Jamaica, wi seh. See it deh? So no ting yah. A yam unu get, how come unu get yam, mi nuh get no yam? Mi nuh like unu a tek all di food from Manchester. Mi nuh like unu. Soji. Open di bag, man. Tek, put down di lighter and put down di water now. Stop gwaan like seh yuh a girl now. Careful wid di wasp. Yuh must deh inna dis. So mek yuh throw dem out. Yuh want back yuh back then? Unu a go mek a whole heap a money round, so just drive round a di market. Which market? Which market? Which market? Come in. Negril. Mi go and talk Spanish now. So di one from di back, put on us, yeah? Yes, good life Jamaica, unu experience it. Di best of life. Yuh hear mi seh, Nick? Yuh come back, come live yah so. Yam. A wah gi mi dem water boat? Cause mi need a water boat, yuh know. Can't give fi mi. How much fi water boat? How much? 2,000 Jamaican. Mi gi yuh di money. All right. A size 12, right? Yeah. Put it down yah so. Tek it out then. Cause mi tell yuh seh mi did want a water boat, but yuh never. Tek out di socks, tek out di socks, tek out di socks. Mi nuh must tek out di socks. Mi nuh must tek out di socks. Come on. What kind of Christian dem dis? A Christian. A Christian. A Christian dem, yuh know. Nah, burn it, man. Yuh must can't ask fi help. Yeah, man, if it good, it have likkle space inna it. Randy get him water boat and python. Mi haffi go wash it out 'cause it smell, yuh know. Dirty. A feisty, a feisty. Dirty stinking foot python. Tell him seh him want. Look how him dirty water boat, man. Some people fi live. Yuh see? Some people fi live.